E data novas. E totu bene, nosu totu bene. Nosu Nara, intendiu dd'as? Anche mortu Boicu, su pobiddu 'e Teresina. Oia, no, no apu intendiu, sciada. No, non seu ancora andada a fai is cummissionis, seu bessendi imoi. Seu bessendi imoi deu puru, ma dd'apu intendiu imoi benendi. E arribendu Concetta, imoi ti contau seus. Ma Concetta, ma berus est ch'est mortu Boicu? Eia, eia, est mortu Boicu, est mortu. Ma e cumenti at essi sutzediu? Ah, no ddu sciu. E tui cumenti dd'as sciu? E immubagora seu andada a mi pigai su pani e ddu fiant narendu. Oh, est mortu a sou, est mortu. Dd'at agatau sa pobidda a part'e chitzi. At nau ca ddu tzerriat. Boicu, Boicu! No arraspondiat. De badas. Fiat mortu, fiat. Fiat tzerriendidda, no? Chi fiat abarrada a crocai cun su pobiddu? Mancai si nd'iat essi achetada puru, chi cussu cristianu circat agiudu, sciadau. E magari, sciadau, si fut potziu puru salvai. Invecias Crocada in d'u' atru aposentu. A sola, toca, non mi fatzais fueddai, mi citu, mi citu. Non fut mancu antzianu meda, e cant'annus iat a tenni? Non fiat antzianu meda, no, cant'annus teniat no ddu sciu, ma candu lompit s'ora, Sciada. Mi parrit ca teniat dus fillus, berus? Fillus, su masculu sa caminada, Pietrinu, cussu si nci andau foras a traballai, Invece sa filla femina, Lidia sa ca ddi nant, cussa bivit ancora in bidda, est ancora no, su c'apu intendiu, eh, e s'est acodrada. Ei, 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 teniat dus fillus, ei, ei. Su fillu mascu si nc'est andau de bidda, si nc'est andau in continenti ca at batallau cun sa mama, eh, sa filla gei nc'est in bidda, ma parit chi chi cussa puru tenit de acordiu meda cun sa mama. Oh ma Cosa antiga, eh? Tocai ca sa genti, lobai che lingua maba, lobai. Oia ti arrori. Eh, ma sa genti mancai siat lingua maba, sa mamixedda puru già mancu fa arrevaiostia, no? E chi ci Ita mi sia fa arrevaiustias e chi cussa. Oia mamina. Pastada sceti de velenu. Bella bestia tanti Trughillera nanta ca cumandat su pobiddu a Petiedda ca fiat tropu pobera e sa propriu cosa 'oliat fai po is fillus torra a nai cosa antiga. Oia tocai tocai immoba lassaus stai is chistionis e decideus candu depeus andai A rendi visita a su mortu. Andaus custu merì. Andaus custu merì. Tocai, tocai. Dai, dai. Ajò, ajò, toca, andaus custu merì, andaus, ajò, ajò. Oh, iat a m'est capitau a mei! Deu non ci potzu crei totu custa cosa, ma chi dd'iat ai crei una cosa diaici? Oi Gesù Cristu miu, ita papai. E però Boicu, gei podiat stai aspetau una pariga 'e dì puru a morri, berus? Est delicada sa pressa 'e ta manera, fiaus aspetendi s'arretradu po sa pensioni. Eh, ascurta a mei, iat aspetau una pariga 'e dis, fiat arribau s'arretradu, Poi fiast potziu morri tranquillu, ma diaici totu paris, oia pobiddu miu cumenti seu, oia cumenti a babbai eta m'est contau a mei, oia Paricu, fradi miu, poi che mortu, poi che mortu, totu paris, ddu bis? Ma poi a su sartu ndi seu beniu currendu. Oia fradi miu, che sucedi a mei. Non seu mancu cambiau. Comenti est sucediu? Eh, cumenti est sucediu, non ddu sciu. Non ddu sciu cumenti est sucediu. E che ca deu a bortas Eh. Oh. E deu a bortas, deu a bortas, e dromu in un'atru aposentu, là. E poita? Eh. S'atra dì si seus incontraus cun Boicu e fut bia tzertu. E toca. Sì, seus andaus circa 'e su bar si fut fata sa poesia. Eh, fut alligru che unu cicci 'e Pasca. Eh, fut alligru, chi fadiat. Oh, càstia, fradi miu, deu est capitau custa cosa a mei, fradi miu, ma chi dd'iat ai crètiu. mengianu, a s'aposentu. Tocat a si setzeus, a mengianu. Ascurta a mei, s'aposentu. Boicu, fadiat dogna mengianu, Boicu, Boicu. E non m'arrespondiat. Boicu che boicu seu acostada ca de fia motu, mi lavada sa frulla custu mengianu. Ma propriu notesta, propriu notesta ca deu. Ita at fatu che tui? Ca deu. E deu crocai in un'atru aposentu. Poita ca Boicu a bortas s'orroschiat. Capitada a bortas, su prus de is bortas po nai sa beridadi, ca Boicu s'orroschiat, s'orroschiat meda, deu non podia dromì e insaras mi crocai in un'atru aposentu e no apu tentu nudda ca de mortu seu andada e dd'apu agatau mortu. Ita est capitau a mei? Oh, ia fradi miu, ascurtami una cosa, tui mi depis fai u' prexeri, Sigumenti ca Boicu s'arracumandat sempri, candu nci cabas acanta 'e domu tua, depis iast a depi andai a circai cussas prefigas, profugas, stocada ddis nant cussas, e a cussas, ei ca non m'arregordu mai ita ddis nant, e ddis iast a depi nai chi bengiant a domu, poita ca ddas bollu chistionai. E po s'interru, E po s'interru puru, ingui acanta ddoi est sa S'agenzia mortuaria, narades chi ci bengiant issus puru, no? A su mancu deu abarru tranquilla, deu custas cosas non ndi sciu, Ma is piciocheddus avisaus. Eh, is piciocheddus, ascurta, Lidia seu aspetendidda, poita ca dd'at avisada una una bixina che est acuta a domu de su tzerriu suu, eh, invecias Pietrinu cuadau che foras non scit nudda, pentzandi soi. Eh, gei tengiu su numuru de telefunu. Eh, u telegramma, non ddu sciu. No, no, tzerria su telefunu. Ca seu totu cunfisionada, fradi miu, oi fradi miu custa cosa notesta, propriu notesta. Oia, ddoi biri, ddoi biri, tocca, tocca, beni, là Boicu, là, là chi nc'est, là, oia filla mia, filla mia, Ma ite sucedit custa dì, s'est intendidu mali, fiat pighendi maxia, ma ite est capitau? Maxia? Sticcade lepa, non ti pigare maxia. No, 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 no ddu sciu ita est sucediu. Pensa chi andau fintzas a Susata seu. Sa dia de Berus? Andau a Susata? Eh, eh, eh. Tengiu arraxoni deu. Eh. Siguramenti fiat fadendi traballus chi non podiat fai a s'edadi sua, eh? S'at essi fadiau meda, eh? Ca non fiat mancu prus piciocheddu, no? Certu, non fiat piciocheddu, non fiat nisciunu cosa, eh, non fiat piciocheddu, no, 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 non fiat piciocheddu, però deu, ascurta, si ddu narat sempri, Boicu, no bandist a Susata, ma non mi poniat a menti, filla mia, ita podia fai, non mi poniat a menti. Chi adesso ara puru a no dda ponni a menti. Oh, ma ita ses narendu, moi, oh. Oi, oi, tocat de Eh, aio, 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 bandeu, bandeu, filla mia, toca, toca, aio, aio, aio. Poi, là c'è sa piciochedda, là. Sasa, Narami una cosa, ma custu dd'eus giai fatu. Eia fatu. E custu fatu a su propriu. Ma su libreddu de sa Titi ddu portas? Illa ddu portu deu dd'apu scritu beni. Eia, e gei ddu creu dopu ddus fatzu biri. Depeus andai diaderus a domu 'e cussa. Eh, a domu 'e cussa? E depeus andai a titai a Boicu, eh, su pobiddu de Teresina. Eh, e poi mi dd'as imparau tui, gei ddu scis ca su mortu non si nci andat sentz'e prantu, sentz'e cantu. Deu gei ddu sciu, deu gei ddu sciu. E insaras? Ma no ti scarescias ca custu est su traballu cosa nosta E nosu non fadeus is contus a nemus, mancai cussa. Gei ddu creu, propria cussa. Spereus chi s'at a pagai. Ca cussa gei ddu scit cumenti dda tzerriant a continenti, là! Braccino forte! Susuca, là! Chedda, ma gei dda connoscit totus, mi' de chi est cussa. Eh, tocca, ajò, ajò. Andaus, andaus. Cussa! Su 'inai arrogau. E permissu! Avanti, avanti. Buongiorno. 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 Andaus a tzerriai? Sì, setzat. Grazie. A me custa Seus is profugas. Mi paret unu boscu puru sa mi paret. Ascurtimi, deu Ita non si tenet nudda, ah, eh. Ca non s'atacat nudda lei. Eh. Ddas apu mandadas a tzerriai, poita ca sciu ca issas bandant candu ddas tzerriant e ddoi est unu motu bandant, berus eh. E sigumenti Boicu mi narat sempri, là Teresina, Candu morru, faimi bei is atitadoras, là, e insaras dd'apu tzerriada, però 'olia sciri cument'est sa chistioni, e ita totu fadeis, cantu abarrais e cantu si spendit. Allora, sa chistioni est custa, nosu andaus a domu de su motu candu si tzerriant e Ascurtaus su chi 'olint fai is familiaris. Tanti po si cumprendi a pari, poita giai cumprendit sa chistioni, chi depeus sceti cantai, pregai e unu tanti. Chi depeus cantai e tzerriai e chi su disisperu est mannu. Est totu atru tanti. Arribau po fintzas a si ndi liai is pilus. Immoi abarraus tirendusindi is pilus. Una litania, una preghieredda. Su chi contat però est ca 'osatrus depeis nai ca pobiddu miu fiat tropu bonu e ca deu ddu stimà meda, cumprendieis? Ca deu ddu stimà meda. Ma de siguru, at a benni che già at abarrai cuntenta de su traballu cosa nosta. Andaus a biri. Chi oi ingitzaus innoi etotu, eh? Antzis chi su motu ca ci pensaus nosu. Acumpangisì. Incarrerende de genti, certu, tocai, tocai, sa cussa, la vai est innoi. Boicu, Boicu, là, l'apu fatu bella chitadora, là, cuntentu ses? Ai, boicu meu, is atitadoras, oi, ita m'at costau a mei, ita m'at costau a mei, oi, e chi at essi. Oi, coru meu! Si podit? Avanti. Avanti, avanti, intrai, intrai. Oi. Deus sciri, pazienza, Amarola, bella, amarola. Setzei, setzei. Mi dispiace, Grazie, grazie, grazie. Setzei, setzei, grazie di essere venuta. Grazie. Poi ti allora. E pitica questa agitazione, guarda, Oi, oi, oi. Mamma mia, amarola mia, Grazie, ti adoro. Oi, oi, boicu meu, poita no torras a biu, coru meu. Coru meu stimau, Come ti m'as lassau, coru meu, totu a lestru ti ndi ses andau. Oi, oi, coru meu, ita m'est costau. Maria, ma comente est sutzediu? E est mortu? Sciarau. Ma chi dd'iat ai cretiu una cosa diaici? Oi ti Est sucediu, consiglio ddu sciu, ddu sciu cumenti est. Castiai de si ddu contu, no, no ddu sciu, no ddu sciu cumenti est sucediu, poita ca deu a bortas no crocau. No m'as mancu saludau e ti ndi ses andau, pobiddu. Pobiddu innamorau, cancu 'orta pagu unfrau, ma mai, mai afaciadau. Oi, oi, coru meu, ita m'est costau. No crocchiai prus umpari, ita cosa? Eh, no crocchiai prus umpari, immoi no dda fatzaus, eh, t'eus bidu sempri cun mene oia, capitada a bortas, eh, ca Boicu ci atziat primu a si crocai, e deu insaras po no ddu strobai, crocai in un'atru aposentu, eh, cumenti est sa chistioni, pobiddu miu, Ma sa si tennu da solu, mancai at a biri agiudu puru, sciadau, una passioni. A de notte e a de dì, senza mi podi callentai. Est costada sa vida mia, trumentada est stetia sa 'ia. Andu e torru a su scuriu, po agatai po asseliai su coru miu. Teresina disperada, meda s'est fiurada. Mancai fiat fadendu sou, cun Luiginu Miccio. Vedi com'è? Eh? Già benina c'è sa po' biri principi di ciò? No! Ma est mellus chi mancu ci bengiat custa, no dd'ollu mancu pilintada. E oi ita cosa? Oh, fiais aici amigadas, fiais. Amigadas? Cust'orta passada eus tentu lirongius, si seus scrapias beni beni, e duncas a domu mia cussa non si depit presentai. Oi, pobiddu miu, poita no torras biu? Omini bellu e bonu, po mei ses stetiu unu donu. Poita m'as abbandonau, poita m'as castigau? Oi, oi, coru meu, ita mi ses costau! Domani Teresina, moi andaus a Andai deu puru, pobidda, andai. Pari drommiu, pari drommiu. Ddi naraus s'arrosariu. Eh, ai, est innoi. Pobiddu miu, sciadau. Oi, tia, de mei. Oi, coru meu! Avanti, avanti. Intra, intra. Buongiorno. Grazie, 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 grazie. Oh, A pintura da pobiddu meu! A pittura del suo Oh, già mi costava bene. Oi, tia, de bene. Oh, ascolti da me. Devo ti metti che non usci nulla dell'interno, del botto. Forse mi uscì tutto in testa che spioi, no, te così. Sì, sì. Si vostei de fiducia in nosu, non devi pensare prus a nudda, non devi preoccupare de nudda. S'interru completo de una macchina speciale, bella musica, un baule de linna bella, qui maniglia sezia Teresina, e hai tutto foderau, un bellu coscinu, c'è extra, a rosas, lillus, ranunculu puru. Caso, tutto questo che vostei avevo, contentai a vostei e a su voi. E io tutto potevo fare. Macchina, musica, vedete, 3 milioni ci pensavo, tutto no. Ponendo su modo nosu. Mi dispiace, casca, ma morto sulla mesa pari è No, è troppo, te non lo sospendi, te fai uno sconfiggente. Ascolti da me. Direi che potevo fare. Ascolti da me, farei sai, mi dirà sta macchina. Ci provo da capelli, l'amica, eh. Se vuoi ti dico E non fai nulla dopo. Poi ascolti, sta macchina la cugina, sta musica. Sta musica castene, ai ai interni si scontona sta cosa, sta musica mi dà Poi ascolti su baullo, lo farei su una casa in sepoderai. E poi ascolti, di tirau su su coscinu, poita ca Boicu mi narat sempri ca su coscinu non ddu fadiat respirai e quindi, e poi su coscinu ddu fadiat surroschiai. E comunque deu ndi dd'ia tirai, poita non si scit mai, mellus a si pigai su siguru, su coscinu ddu tirai, e poi, e aici cantu mi costat, fatzami sciri cantu mi costat. Deu ti nau bellu puddixeddu 'e cosa, mi deu pagu pagu Aici podeus fai fintzas e sa metadi, unu milioni e mesu e non ci pentzat prus. Andeus ddoi ci a su ma che ci avessi di omu no custu inferru. Ascurti, no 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 no, ascurti da me, fadeus aici, froris, mancai non siant arrosas, erba custas cosas, margheriteddas, poi ascurti da me, ascurti da me, sigumenti ca a Boicu Mi praxiat meda traballai in bìngia, cumprendi? Ddi podeus ponni colleranti. E poi, e poi, ascurti da mei, ddu cuncodraus totu cun frori caracas. Oi amigu Boicu, ca tui ti praxiat meda su caracasu, beru? Poita ca su caracasu fait colori e ddu cuncodraus, a su mancu in bidda Ddu binti cumenti dd'apu cuncodrau a pobiddu miu. E su baulu, unu pagheddu prus ligereddu, ma pagheddu prus ligereddu. Cantu mi costat aici? Ma deu tirendindi totu. Ma ita ci ddoi portai custu poburu omini cun unu baulu fatu de laba bobescita de saboni? Ascurti, dongi-sì unu milioni e ddu serraus ingui ci pentzaus nosu. E andaus dringhidi, est tropu, non ddu potzu spendi, depit fai su contu ancora, non ddu potzu spendi, non funt arribaus mancu is arretraus, non ddu potzu spendi. Teresina, ascurtidi beni beni amigu, mi 'onat centumilla francus, su motu mi dda tua corrus e ci ddu portu deu a Logusantu, o sinuncas chi non ddi andat beni mancu diaici, ci ddu ponit in d'u carruciu e ci ddu portat a totu. Buongiorno e ci ci siu un'atra borta. Arrate rispettu po fiduda e su motu callenti callenti, insoma, oh filla mia, eh! Ma ite est totu custa chistioni? Eh, su fatu est ca s'agenzia motuaria iat tropu dinai e quindi immui tocat a si ndi circai una abi si spendit prus pagu. Ma su mancu interru gratzias a Deus, ma si ddo'oleus fai a custu poberu omini e boghidindeddu su 'inai. Dinai, dinai, ses sempri circhendu dinai, su dinai est spaciau, non funt arribaus is arretraus, dinai non ndi tengiu. Oh, poberu babbu miu, poberu babbu miu. Oi, coru meu! Avanti, avanti. Avanti, mocai, mocai, oi, andau. Oi, Bissenta. Sorri mia. Grazie, grazie. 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 La la pubblico volete pure cuscioni, sai ci sono spappati. E poi ci Grazie, grazie. Grazie. Mi dispiace meda. Teresina, ma casta ca non ci potzo crei ca Boicu non c'est prus. Bissenta, ma cand'est chi t'apo nau ca si seus adobiaus puru cun Boicu e Evaristu Po si bufai una tassa 'e malvasia. E ma ita ndi sciu, tanti gi sucediat u' 'orta dogna tanti. Bissenta, acabada, mi sta fendi passai per s'imbriagoni. E a su mancu fessit fabas. Ma chi dd'iat ai cretu cosa aici? Oh, chi dd'iat ai cretu una cosa aici? Eh, passienzia, ti cumprendu, Teresina. Ma chi dd'iat ai cretu una cosa aici? Ti cumprendu, Teresina. Eia, ma chi dd'iat ai cretu una cosa aici? Acabada ca parit torradu guastu, eh? Cambiada, cambiada, sa vida mia, cambiada, cambiada. Poveru Boicu. Oh, biau bosatrus ca seis ancora impari. Ma ita ses? Pindacendumì? Chi 'olit chi morrat pobiddu miu? Tocca, tocca mi, Antonicu, tocca mi! Eh, mi tocca, mi tocca, mi tocca. Nosu si nd'andaus ca teneus pressi. Pressi, seis appena. Bella Antonicu ca teneus Seis pressi. appena lompius. Eh, no, no, teneus pressi, si nd'andaus, tocca. Si, moi mi firmu pagu pagu a saludai. fai bonu viaggiu in sa Santa Gloria. Arrivederci voi. Torre, torregi, torregi. A innoi, no, va bene. Ah, questo sta ancora normo. E sta toccando a ci fai. Ok, godemi vuoi dicere. Ok, ok, andate, andate. Ehi, ehi, andate, ok, papà lo devi fare. Vai. Ehi, ehi, ne, ne. Andai, andai. Andai. Oi, oi, ma dimmi di altra cosa. Bene, mo non te ne proposenare. Che non basta su di noi. E non si scaresciano, che su moto non si anda senza granto e senza branco. Oh, e che succede con questa idea? E che succede? Non bastava un moto, un altro moto. Oddio, un altro moto? Che succede? Un altro moto? È possibile? E chi esti? Chi esti? Guarda è morto, Luigino Miricciò. Su che te grazie. Luigino Miricciò è morto. Oh, che me costava a me, Luigino Miricciò è morto. Scusa, non c'ho via. Poi, a so più compagnia. Ma proprio Luigino che mi dedicare. Io voglio non mi Dubiles, i voci che girano, punti meritati. Ma prenuncia, ma prenuncia. Le andai. Ma qui, chi ti dà questa cosa? Ma da che da si intende? Capitene su bar che non poteva prendere noi. In su bar. Devo andare, devo andare. Devo andare. Devo andare. Devo andare a salutare vicino. Tocca! Devo andare a salutare vicino. Non mi importa nulla. Devo andare a salutare vicino. Devo andare a salutare vicino. Ma con un posto voi. Non mi importa nulla. Pensando andare a via tu. Devo andare a salutare vicino. I nostri bravi. Allora a tutti. Ma figlio mio. Figlio mio. Oh, arriva. Allora, Ciao, Pietrino. Meno male che sei arrivato tutto questo troppiglio. Poi stiamo a piano. Ma salutare vicino. Oh, stai moi a varra da noi con nosu. Si sei in cui e basta, eh. Ah, ok, e si dica. E potrebbe essere via tu. Ah. Ma viaggio bello. Ho fatto viaggio bello. Ma se vuoi decidere è stato un moto. Luigino Miricciò! Luigino Miricciò, ma osato sei tutto macca furiosa. Ma era proprio eh, Luigino, vuoi che fui bene in stazione. Si sei un po' vinto a salutare. Non tenete altra cosa da fare. Ah, ok. Ah, io voglio andare a salutare a mamma. Ah, ok. Bene. Ma con male, Luigino mi è morto. Sei troppo contenta. Oh, grazietta. Chi è lo suo Grazietta? Ciao, babbo. Parre dromio. Tocca, tocca. Allora, tampone. Pare proprio dromio, babbo. Sì, sì. Ma si è Ah, noi che sei usa sosa. Volevo questionare. Che ora Certu. Fustei at sempri fatu cumenti at 'ofidu, eh? At fatu benni totu is terreus, eh? Su libretu a sa posta no si scit mancu ita fini apat fatu. T'at fatu benni po fintzas su tratori, eh? E s'ùrtima bragungia dd'at fata cun s'agèntzia portuària. No iat a spendi mancu po unu frori. Citei-si-dda, Santina. Custu no est su momentu. Chi ddu sciais ita portu in su coru. In su coru? Su chi at portau po babbu nostu, sciadau, ca dd'at sempri portau a petiedda. E a nosu ita s'at fatu? Deu mi nci seu depiu andai a traballai foras e Lidia sciadada agodrada, antzis, fustei dd'at fata agodrai. E poi sempri arrabiosa po su 'inai. E su e babbu sciadau a totu dì su satu, traballendi cumenti a u' scrau. A sou. E poi apu intendiu s'ùtima, apu intendiu ca babbu ananca fut a sou. Ma fustei, amadiau fut possibili chi no si scit. Citei-si-dda, Santina. Custu no est su momentu. No portu conca po s'arrespundi. No portu conca po s'arrespundi. Issa nos ascurtat. Andaus a che babbu est bellu su capa. No portu conca po s'arrespundi. Oh, ita costau a mei. A sa genti ddi praxit a criticai e prexada candu bit is carrus furriaus, de is atrus però. Sa genti chistionat ma non narat mai sa beridadi. Sa beridadi est serrada istrinta istrintu innoi in su coru miu e mancu fillu miu si dda scit. Nant ca seu susunca, ma deu de piciochedda apu connotu abisòngiu e poburesa, e po custu chi ci pentzu beni prima de ddu spendi su dinai. Candu fia giovunedda mi seu fata sposa cun Luiginu, bellu che u' frori. Fiaus a totu dì impari e chistionaus sempri de su tempus benidori. Si stimiaus tropu. Poi s'est posta a mesu Graziella, pidancia froriera, e mi nd'at furau su sposu miu. Dd'at ammaiau. Infinis, Luiginu lassau at a mei e coiau s'est cun custa. Fia machiendumidda de su disprexeri. Insaras babbu e mama M'ant fatu coiai cun Boicu, mancai fessit prus mannu meda de mei, però fiat proprietarieddu e aici seu andada innantis. Candu Luiginu at cumprendiu s'arrori chi at fatu de s'essi coiau cun Grazietta, m'at torrau a circai, ma deu fia giai coiada e afillada. Cantu 'ortas eus domandau a Deus s'agiudu po no si fai arrui in custa tentatzioni, ma sa stima fiat tropu e no nci seus arrennescius a nai ca no. Poita ca su diaulu est tentadori. Seus benius totus a saludai a Boicu e custu mi fait meda prexeri. Bolit nai chi totus nosu eus connotu sa bontadi de custu bravu omini. Depeus essi sempri prontus a custu momentu. Seus totus pecadoris e po cussu depeus domandai pedronu prima de totu a su Signori, a is familiaris, a is amigus, a totus. Deu no mi 'ollu stentai meda, poita che unu caru amigu cosa sua, Luiginu Piriciou, 'olit nai dus fueddus po arregodai s'amigu cosa sua prus caru. Paesanos e amigos, sa vida, a bortas, ti fait adobiai in momentu de festa, atras bortas de tristesa e de lutu. E oi est propriu momentu 'e lutu e cumenti at nau beni don Lillicu, depeus essi sempri prontus e a postu cun sa cuscientzia. E propriu po custu, mancai oi non m'intenda meda beni, 'ollu saludai s'amigu miu de sempri. Non seu andau biu cumpostu, poita ca su coru miu non nci dd'iat essi fata, no a mi dd'ollu arregodai cumenti fiat. E poi non seu andau po no donai stura, stura est lingua longa. Oi parit morrendi, acetoiu! Oi, a bitedu circai de acua. Ecco acqua e acqua, don Lillicu, donandi unu pagu de cussu binu chi bufat fustei candu fait sa missa, ca nd'at a fai prus profetu ca torrat su mortu biu. Tocca, va. Acuì. E poi Cant'ora bella eus passau impari, omini onestu e traballanti. Fiast tropu bonu scerau, certu ca non mi dd'aspetau chi ti nd'essis andau aici a lestru, poita ca in bidda fiast connotu, connotu e stimau de totus. Deu però Ti 'ollu domandai pedronu, ananti 'e totus. O Boicu, ascurtami, ti domandu pedronu, poita ca deu, ca deu. Luiginu! Luiginu! Ddu trumentau de biu a pobiddu miu, ddu trumentai immoi de motu. Baidindi, baidindi, faimiddu custu prexeri, baidindi, ti nanta. Deu mi ndi andu, Graziella, ma fiat su sposu miu. Ma chi tui dd'essist atentu beni, pobiddu miu. Cussu no fiat torrau a circai a mei, s'at essi arrutzadu e a nc'essi fora di 'omu. Ma ca ancora cosa nai e chi tenis? Ah? No Bastat ancora? E ca pobiddu miu fiat tropu bonu, tropu bonu e de coru moddi, o si no a tui at essi circau atera 'orta. Ascurta, prangi me ingui a su motu tuu, lassa ddu stai e custu, lassa ddu stai, lassa ddu Prangi a su i a s'atru, prangi a su i a s'atru. Deu, Grazietta, portu Lagrima po totu a susu. Seu prangendi po Boicu, po Luiginu. No, fia prangendi po Boicu e poi po Luiginu. E immoi torru a prangi po Luiginu. E poi fia prangendi po Boicu. E no, no, fia prangendi po Boicu, sigumenti no, fia prangendi po Naraimiddu 'osatrus po chi fia prangendi, po Boicu o po Luiginu fia prangendi, naraimiddu, po chi fia prangendi, po Boicu, po Luiginu, po Boicu e po Luiginu, po Luiginu, po Boicu e po Luiginu fia prangendi, po S'est ammachiada, sciada. Po Boicu e po Luiginu. S'est ammachiada, oh ite E po dd'acabai. A nosu su traballu no s'ammancat mai! Grazie. Grazie. Grazie a tutti e a tutte. Grazie davvero. Ci avete onorato della vostra presenza, grazie. Non ce l'aspettavamo. Però è ovvio che gli applausi, l'affetto ci hanno riempito il cuore di gioia. Non vi dico che cos'eravamo prima là dietro, non sapete, non potete immaginarlo. Si diceva di tutto. Cioè, non mi ne ricordo più nulla, non mi ne ricordo più nulla. Quella, beh, figura cosa fai questo mi ricesso di errori, lasciate pure. Insomma, questo era il clima. Davvero grazie, non ce l'aspettavamo e siamo molto contenti. Dobbiamo ringraziare, grazie, dobbiamo ringraziare l'UTE, l'Università della Terza Età, che ha accettato la nostra proposta. Grazie al Comune che ci ha messo a disposizione questo teatro. Potete capire che per noi è un'emozione immensa. Soltanto quattro di noi hanno calcato le scene prima, gli altri siamo tutti neofiti e iniziare da un palcoscenico, eh, insomma, non è facile, ve lo posso assicurare. Tra i ringraziamenti, oltre a quelli che ho fatto, voglio farne un altro e voglio farlo al, um, allo scenografo. Lui assolutamente non avrebbe voluto, ma assolutamente, Perché è uno scenografo, lo scenografo per un giorno, per questa occasione, ma con tanta pazienza e con tanta maestria, bravo, ha preparato lui le scene che avete visto. Si tratta di Gianni Casciu. Essendo io una persona disubbidiente non potevo dargli retta perché non voleva essere citato, ma non ha importanza. Grazie al Fonico, grazie a tutti e a tutti coloro che hanno collaborato, ma il mio grazie più grande, sapete a chi va? A questo gruppo! A tutto il gruppo! Tutto! Tutto! Tutto il gruppo che ha creduto davvero in questo progetto. Ci ha creduto fino in fondo. L'hanno già detto, i problemi non sono mancati, ma li abbiamo superati. Abbiamo un po' con grande volontà ci siamo riusciti. Bene, adesso è un grande, grande, grande piacere che vi ripresento uno per uno, in ordine ovviamente di apparizione. Iniziamo con le comari. Maria, Agnese Pistinti, Rosina, Rita Murzu, Concetta, Paola Vacargiu, Evaristo e Gigio Rai, Lidia, Giuseppina Cocco, per noi Giusy, Isa Tita Lorasa, che hanno avuto un ruolo davvero molto importante, creato da loro, Lola Congia e Anna Vacca. Agenzia Funebre, Fausto Ardu, signora Bissenta, signora Bissenta Susanna Casta, suo marito Antonicu Pietro De Logu, il figlio Pietrino Angelo Corona, Don Lillicu, Giuseppe Lilliu, Grazie. Luigino Picciou, veni avanti Fernando Murru. Allora, io credo di avere concluso il mio compito, spero di non avere trascurato né. Davvero? Davvero? Teresina! Vai Lucia Fenu, vai! Goditi questo applauso! Brava Lucia! Brava! Vai! Vai, hai interpretato in modo splendido! Grazie! Davvero adesso grazie di cuore. Buonasera a tutti. Grazie. Io dobbiamo ringraziare soprattutto le autrici di questa commedia, le autrici principali, quelle che hanno fatto, diciamo, l'idea fondamentale. Abbiamo collaborato tutti, abbiamo lavorato tutti quanti per rendere questa commedia piacevole. Sono Lucia Fenu, le attrici, e Luisella Mannocci. Ok, buona serata. È stato scelto dopo tante trattative.